Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Etia ekta dangor khobor paise ki Manipur laga Kangchup Hill area te ekta notun war ulaise. Etu te 10 jon manu jokhom paise aru duijon toh police pra ase koise. Sat jon toh RIMS hospital te admit ase, kuntu Mutum Basanta 35 years aro Naorem Kisan 30 years toh police ase. Mutum Basanta toh kola te bullet injury hoise aro Naorem Kisan toh shoulder aro hath te lagise. Alag injured manu khan toh bosti volunteers ase koise. Raj Medicity Hospital pra koise ki etia tak tinjon admit hoi kena ase aro duijon toh bullet injury ase koise. Situation toh dangor hua toh Sunday din te duita youth missing hua piche te ase aro police khan pra alag alag jaga te bisari bole shuru kurise. Firing toh report likha homoi tak juli thakise aro number of injuries toh aro bishi hobole chance ase koise. Etu report file kuria homoi te bi bunduk pra mara mari kuria toh jai thakise koile jokhom hua laga number toh uthibo nishina ase. Bahar side te para casualties toh confirm kuribo para nai. Mon District laga bitor te thakia 43 Tapi Assembly Constituency te voting jai thaki ase. Etu constituency te 15 bosti, kute Tangnu aro Shangnu bosti bi ase. Etu khan laga 15,314 voters duita candidate laga majot te ekjon te elect kuribole ase. Reporter Deep Saikia pra etia Mon te ase aro duita candidates logote voters khan ke bi khota kurishe. Ahibi sabo ground report. TV present ase Tangyu village laga polling station number 8 te, aru TV screen te dikhi thaka nisina, 1 bajibole hoise, morning 7 baji pora vote casting shuru hoise, aru sob tu valuable vote casting koribole public khan gathering kori thaka dikhi pai ase. Young generation laga manu khan pora senior citizen sob gathering kori kena thaka dikhi pai ase. Yate morning 7 baji pora shuru hoise aru olop deri pisote further moikhan kiman percent vote already casting hoise etu janibole paribo. Ani dibo lage, etu moikhan manjur ase. Duita etia moikhan Tapi para duita candidate uthi ase. Etu kun bhal hobo, etu ke moikhan yate etu select kuribo, etu ase. Besibhag din pora Tapi constituency te besibhag kam hobole baki ase, hospital hobi, rasta hobi, school hobi, etu sob khan upor te notun candidate elected hua, apuni khan first priority ki rakhibo, apuni khan ke ki demand thakibo? Sir, moikhan toh etia road condition bi thik nai. Etia rasta banabo lage. Etia bishi etia All over Tapi constituency tu keneka lage development? Tangyu bi ekta tate laga village ase. Rasta khan thik banai dibo lage, ola bijike. Acha. Aro etu line te moikhan bi nai dibo. Hoi. Ekta leader tu keneka hobo lage public laga platform te? Bhal hobo lage. Ena line te jabo moi. Acha. Ena dibo. General public laga opinion, ekta leader tu public logote transparent thakibo lage, fruitful hobo lage, aru Tapi constituency te koa nisina besibhag developmental work pending hoi thaka moikhan pohila bi dekhaise, aru sob laga political agenda ki ase koile overall development, first priority road construction, itu pisote hospital, school, overall keneka roads ahise koile dusra khan bi ahi jabole laga ekta angle moikhan sob jani ase. Aru etia 1 bajibole 5 minutes baki ase, dekha nisina, camera person pra dekhai ase keneka etia bi vote casting jai ase. Aru morning 7 pora etu ase, security system cha laga kotha kobo goise koile bi besibhag armed forces khan yate ahi kene nijor duty thik pora kuri thaka dikhi pai ase. Aru 43 Tapi constituency laga kuntu aji duita INC candidate aru NDPP laga kuntu intending candidate majote ekta bhal pora swiftly etia tak jai thaka dikhi pai ase. 3 te, December 3 te count hobo aru last itu laga race te kun win hobo itu to piche te janibo, hole bi as of now, itu ki etia aji din te alag alag constituency te alag alag thoka village yate pahunchi kene dekha hisab te apuni laga point of view hisabe etia tak kiman vote casting yate complete hoise? Etia tak casting hisab te 60, 70% ena hi jai na ase. Sir, itu constituency te bishi sal age pora besibhag kam pending thaka moikhan field te dikhi pai ase. To apuni laga bi political agenda ki hobo if you will come to the power? Tetia hole apuni laga first agenda ki hobo aru first priority apuni village ke te ki rakhibo? Thank you for the question. Itu tu ami itu karne moi khara hoi na ase. Bishi sal yate election loi kena thaka piche te bi remote area khan bishi jaga te road tu punche nai. Bishi jaga te tu electricity laga, pani laga bishi dukh de ase. Etu khan sob bi toh, etu khan laga poila moi laga political agenda toh etu hi thakisile. Etu jaga te poila moi etu punchai dibo koi kena. Etu karne. Etiya total voter 15,314 bhitor te yate kiman voter ase? Yate 3094 enaka around ase. Kiman confident ase sir, etu bar blessings tu apni logot ahibo koi? Ami fully confident ase, kile manu ami ke biswas thakise, yate laga manu khan pra, etu pra toh result din te dikhi jabo, tai khan laga confident ami opor te, etu pra toh exact figure moi toh etu toh kobo naparibo, manu laga morom opor te hobo. Sir, moikhan bishi din age pora bi dikhise yate development work hisab te koa nisina electricity laga issue ase, aru varieties issue ase sir, educational institute laga shortage of teacher. To apni laga first priority to road construction logote aru dusra sector thake bi thakibo. Ase, etu specially etia ami etia polling station kuri thaka tu etu tu school building ase. Tate floor tak nai, bacha khan dukh pai ase. Aro ceiling pra toh pani giri ase. Eneka hoi kena bacha khan education laga etu lobole jaga tak bi toh manu etu comfort nohoi kena jai ase. Etu khan example, moi nearest example koi ase. Etu toh bishi laga bosti te toh aro guru banabole, ghumabole bana nishina ghor he hoi jai kena ase. Etu laga dukh karne ami laga priority tu etu ase, moi laga political agenda tu, aro first priority te etu khan kam kuri jabo koi na moi etu bhabi na kuri ase. Thank you. Aro koa nisina sir pora bishi din age pora keneka yate lots of work pending thakise, aro etu te tai first agenda ase koa nisina road construction tu sob priority rakhi ase, kele mane road bhal hoile he dusra jaga khan aro dusra angle pora development ahe koi kene sob manu jane. To aji Hornbill TV jeneka ground report kuri ase alag alag village te, itu one of the village thakise kuntu Tangiu ase, aro etia tak koa nisina yate laga voters tu 3000 eneka ase koise, aro besibhag percentage, highest percentage yate vote casting hoise. Already etia 1 baji ase, olop deri pisote final moikhan kiman casting hoise aru etu khan laga further details janai dibo. Aru jana hisab te etia tak ekta swiftly jai ase every polling station khan te. Koa nisina moikhan jeneka Hornbill TV te beribhag varieties polling station khan pora manu la gathering dekhaise, thik yate bi teneka ekta gathering moikhan dikhi pai ase. Aru Hornbill TV te sam tak keneka keneka ground report aru keneka keneka jaga khan pora moikhan jai kene dekhabole pare, apni khan ke bi etu dekhabole try kuribo. Etia tak ahi kene moikhan dekha hisab te highest percentage vote tu yate casting hoi kene ase koi kene intending candidate pora janaise. Jakali Mokokchung district Yachang busti de leopard ekta pra manu ekta ke jungle de thakia homoi tai laga opor hamla kuria laga ekta khobor paishe. Busti manu khan pra koa laga hisab te etu hadsa do jakali 11 AM aro 12 AM laga majo de hua laga ase koishe, aro jokhom hua manu do matha aro hat te bia pra jokhom hoi kena treatment karne Tuli Civil Hospital de jakali loi jaishe koishe, kintu tate treatment kuribole naparia nimite Dimapur te loi jaishe koishe. Sources laga hisab te hadsa do 11 to 12 AM nishina de hoi kena bosti manu khan khobor pa piche de bosti laga mota manu khan sob jama kuri kena jungle de jai kena jokhom hua manu ke poila wapas anishe koishe, aro etu piche de hadsa hua laga jaga de jai kena leopard ke bisari kena murai kena jakali sham de bosti de anishe koishe. Mizoram laga assembly election aji phuchor 7 baji de shuru hoishe aro sham 4 baji tak thakishe. Election do 174 candidates pra 11 districts aro 40 seats nimite khilishe. Kude 8,51,895 voters pra taikhan ke vote kurishe. Mizo National Front, Indian National Congress aro Zoram People's Movement khan seat pura de khilishe. BJP 23 seats te, AAP charta seats te aro kunuba independent candidates khan thakishe. Chief Minister Zoramthanga laga party MNF pra 2018 de 26 seats de jitishe. Kintu khota ulai ase ki etu bar ZPM aro Congress pra bishi bhal khili ase aro hung assembly hobole nishina ase koishe. Etu homoi Mizoram People's Forum pra election thik jabole nimite sai ase. The Mizoram People Forum is actually, we may say, self-appointed watchdog for this election, and we are having we are working in collaboration with all the political parties, having on different conditions so that we could have a peace and harmony in this election. So we are, yes, we are helping the people. We are watching if there is any misconduct in with regards to election code of conduct, and if there is any bribery or anything else which could affect the harmony, peace and harmony of the election. So as today, we are helping each and every polling party, every voters coming without knowing their serial numbers of their electoral roll, and then we are helping them finding out what their electoral serial number and what is important and what is not. Then that's what we are doing. Mizoram Assembly elections have begun from today morning at 7 a.m. and it will continue till 4 p.m. today. We are right now in Kolasib district of Mizoram, wherein there are three seats, and you can see the way the polling process is going on. People are sitting in queues, benches have been placed, and in a very peaceful manner, people are coming to cast their votes. In 2018, MNF, Mizo National Front, Zoramthanga formed the government. This time round, Zoram People's Movement, Indian National Congress and MNF are contesting in all the 40 seats. BJP is contesting in 23, while Aam Aadmi Party in four other seats. There are independent candidates also in fray. And for deciding the fate of 174 candidates, 8,51,000 voters would cast their votes today. What would be the percent of polling percentage, we'll be able to know sometime later. But voting is going on. It's mid around 10, 11 o'clock. It's 10:40 right now, and till now 35% casting has been done. In 11 districts of Mizoram, there are 40 seats, with Aizawl district having the maximum number of seats. There are 14 seats in Aizawl. Casting is going on. Chief Minister Zoramthanga, a short while back, has cast his vote out there. And this time round, we'll be anxiously waiting for 3rd of December to see whether the people vote MNF back to power or some other party takes charge of this state. In Kolasib, this is Anirudh Laskar for Hornbill TV. Etia khata break lobo, sai thakibi. Dimapur Cosmetic Surgery Camp on 6 and 7 November at Giant Hospital, Dimapur. Avail consultation with Dr. Nabakishore, Consultant Cosmetic Surgeon, Caesar Hospitals, Imphal. Facilities include hair transplantation, Asian eyelid surgery, rhinoplasty, tattoo removal, etc. Book your appointment at the reception or call at 9366451969. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. Young or old, gay or straight, it's not who you are, but what you do. Unprotected sex or having multiple sex partners puts you at risk of getting sexually transmitted infections. Protect your future. 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ? 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ জিতিব কোৱা? Deal Weekly Lottery কিনিবি 6 টকাতে আৰু জিতিব পাৰে 1 কৰোৰ। খালি 6 টকা। Deal Hapta Lottery, বদলি কৰি দিব আপোনাৰ জীৱন। Cultural sustainability is an important issue that often gets overlooked. It refers to the idea of preserving and sustaining traditional cultures in the face of globalization and modernization. Sustainable tourism, alternatively, promises not only to support economic development in destinations, but also to facilitate cultural and environmental conservation in heritage sites around the world. Tourism has not always been the most sustainable endeavor. Some forms of tourism have even led to culturally and environmentally abusive and exploitative practices, from polluting to poaching. The world Welcome back, aru news puribo. Dimapur District Sports Officer Tepo Le Zono pra aji Dimapur Athletics aru All Nagaland Private School Association Dimapur Unit laga Inter School Athletic Meet grace kurishe Government Higher Secondary School Ground Nagarjan te. DSO pra kuishe ki jivan te success hobo koile nijor laga goal aru mehnat kuria laga opor te ase kuishe. Athletic meet to aji pra shuru kuri kena November 9 te khotom hobole ase. 18 school participate kuri kena. Aibi itu laga details sabo. Teamwork, perseverance. It's about setting goals and working hard to achieve them. That is very important. Let's also remember that every sports person starts with a dream. And then even me, I have a dream before like that. You are our future champions. Not just in sports, but in every field you step in. Remember, the will to win, a desire to succeed, these are the keys to unlock your potentials. So today, those who have a dream, a dream to win, a desire to success, don't stop yourself. You push yourself. Keep on moving. Keep on hard working. Hard working discipline is very important. In conclusion, I wish you all the very best for this tournament. Give your best, play fair. Remember, you are not just athlete. You are a dreamer, a champion. So, keep your spirit high. Don't stop yourself. Keep moving higher, faster, and then one day you will be shining. You will make yourself proud, your parents proud. You will make your state proud, your nations, your country proud. Last but not the least, I wish you all the very best in this tournament. Thank you, one and all. Now, I declared Dimapur Inter-School Athletics Meet 2023 open. Thank you. Yeah, hi. My name is Bitungo Kikon. I'm the president of Dimapur Athletics and also a member of All Nagaland Private Schools Association. As you have asked, what is the purpose of this? Basically, in three areas. Number one is to help, you know, promote education through sports, because sports inculcates discipline, determination, direction, which is also a very important aspect for, you know, for students. As you see today, we have got 18 schools participating, and this is the first time, so we are a little low key. So, you know, it is our hope and desire that, prayer that we, through sports, we will inculcate those values, which will in turn complement their studies also, and, you know, that values will be inculcated even for their studies. And, you know, sports is a part of education system, where it is not extra curriculum, but it is co-curriculum. So that is number one. Number two, we at Dimapur Athletics, we have a desire to promote healthy lifestyle, not just promoting sports as competition, but a healthy lifestyle among the general public, not only the students. As you know, Nagaland, we have lots of potential, but many a times, Nagaland, unfortunately, we are known for the wrong reasons. Like, we are the second highest AIDS among the adults, you know, we have those things. And then secondly, there are lots of very high percentage people suffering from the throat esophagus cancer due to Commercial aro private gari malik khan kun laga gari 14 Nagaland State Legislative Assembly election homoi Mokokchung Police pa chulaishe, tai khan ke payment dibole pending thakia khan Wednesday 11 AM pra shuru kuribole janai dishe. Mokokchung SP pra circular dia ekta te janai dishe ki taxi, bus aro private gari khan ke November 8 te payment dibo. Tata Mobile, truck aro pickup khan ke 9 November te aro Assam pra gari lua khan ke November 10 te dibole koishe. Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.